Yn y fideo hwn, byddwch yn dysgu am y Gwasanaeth Cymorth Rhyddhau Gofalwyr o'r Ysbyty o fewn Bwrdd Iechyd Prifysgol Hywel a sut mae'r gwasanaeth yn cefnogi gofalwyr di-dâl. Gofalwr di-dâl yw rhywun sy'n darparu cymorth a chefnogaeth i berthynas, ffrind neu gymydog na allai ymdopi ar ei ben ei hun. Mae gofalwyr di-dâl yn darparu cefnogaeth ymarferol ac emosiynol yn cynorthwyo gyda gofal personol, materion arannol, cymorth corfforol a llawer mwy. Maen nhw'n aml yn gwneud hyn i gyd wrth geisio cynnal bywyd eu hunan. Gall unrhyw un ddod yn ofalwr di-dâl ar unrhyw oedran. Gall fod yn rhywbeth sy'n digwydd yn raddol neu dros nos. Mae Gwasanaeth Cymorth Rhyddhau o'r Ysbyty i ofalwyr yn cyflogi Swyddogion Gofalwyr i ddarparu cefnogaeth a chyngor i ofalwyr di-dâl, tra bod y person dymaint yn gofalu amdano yn yr ysbyty, neu pan fyddant yn cael ei ryddhau neu eu trosglwyddo o'r ysbyty, naill ai i fynd adref neu i leoliad gofal arall. Nod y gwasanaeth hwn yw sicrhau bod gofalwyr di-dâl yn teimlo'n weladwy, yn teimlo eu bod yn cael ei gwerthfawrogi ac yn teimlo eu bod yn cael eu cefnogi. Gall fod yn gyfnod pryderus pan fydd y person rydych yn gofalu amdano yn yr ysbyty. Mae nyrsys a meddygon yn canolbwyntio ar anghenion y claf fodd bynnag. Mae'r Swyddogion Gofalwyr yn gweithio'n benodol gyda gofalwyr di-dâl i sicrhau bod ei iechyd eu lles a'i barn a'i pryderon ynghylch y ddarpariaeth barhaus o ofal gartref yn cael ei ystyried. Byddwch nawr yn clywed gan ofalwr di-dâl ac yn darganfod mwy am sut y gafodd ei chefnogi gan y Swyddogion Gofal. Fy enw yw Sara. Rydw i wedi bod yn gofalu am fy ngŵr Alun sydd â phroblemau symudedd. Mae wedi bod i mewn ac allan o'r ysbyty dros y flwyddyn diwethaf ac roeddwn i'n chael anodd iawn gofalu amdano getref ar fy mhen fy hun, gan nad oes gen i unrhyw gymorth arall. Roeddwn i'n teimlo'n flinedig, wedi blino'n lan ac yn anaml gallwn gadael y tŷ oherwydd roeddwn yn poeni am ei fod ar ben ei hun. Mae staff yr ysbyty wedi bod yn wych, ond rwy'n gwybod ei bod yn brysur ac mae amser yn cael ei treulio yn canolbwyntio ar ofal Alun. Roedd cwrdd â Tom, y swyddog gofalwr yn yr ysbyty, yn drobwynt i mi. Roedd Tom yno i roi cefnogaeth a gofynnodd am bethau sydd yn bwysig i mi, a gwrandawodd ar y pryderon oedd gen i ynglŷn â beth fyddai'n digwydd pan ddaw Alun adref o'r ysbyty. Roeddwn i eisiau i fy ngŵr fod adref, ond doeddwn i ddim yn siŵr a fydden ni'n gallu ymdopi gan fod ei anghenion wedi bod yn cynyddu a fy iechyd fy hun yn dirywio. Daeth Tom i gyfarfod cynllunio rhyddhau gyda mi, gan nad ydw i bob amser yn deall rhai o'r termau technegol maen nhw'n defnyddio. Gyda chymorth Tom, llwyddais i godi fy mhryderon ynglŷn â rhyddhau Alun ac roeddwn i'n teimlo fod rhywun yn gwrando arna i. Rwyf mor ddiolchgar am y gefnogaeth a gefais gan Tom. Rwy'n teimlo'n llawer cryfach yn emosiynol ac mae gen i fwy o hyder. Rwy'n gwybod bod cymryd amser i ofalu amdanaf yn bwysig gan ei fod yn fy helpu i gydbwyso fy anghenion a'r gofal rwy'n ei ddarparu i Alun. Sut ydw i'n cael mynediad at y gwasanaeth? I gael ragor o wybodaeth am y Gwasanaeth Cymorth Rhyddhau o'r Ysbyty i ofalwyr, neu gymorth arall i ofalwyr di-dâl, Gwasanaeth Cymorth neu gymorth arall i ofalwyr di-dâl, ewch i www.carersupportwestwales.org neu sganiwch y cod QR neu ffoniwch 0300 0200 002 ar gyfer Sir Gaerfyrddin, 03330 143 377 ar gyfer Ceredigion, neu 01437 611 002 ar gyfer Sir Benfro.